Bon bini un bia mas hunto ku nos den Tres Ora ku Gino, awe ku otro programa ku nos ta spera interesante pa esunnan ku ta sigui nos riba bo plataforma digital di Extra. Nos tin hunto ku nos señor Stephen, Stephen Ebicilio. Stephen, Stephen, si. Si, un psicólogo, señor Ebicilio, bon bini. Danki, danki pa invita mi. Si. Nos ta yega di haña basta reaccion y pregunta mas aleu den programanan di anterior relaciona cu nos bisa situacion di estado di salud na Corsou, efectonan cu hendenan ta tuma nota di dje. Den weekend tras di lomba tambe ta tin atrobe nos ta mira casonan excesivo, violento, no por nos bay para keto na e casonan ey, pero Tambe bo ta mira tambe ultimo tempu lokual ku la hala atenshon tambe ta situashon na skolnan, nos ta mira sierto kasonan di suisidio. Laat me met de deur in huis vallen. Ki nos por bisa di e eksesonan ku nos ta mira den komunidat relashoná ku e situashon di e estado di salú mental na Kòrsou? Bon ya, wak, hopi kos ku nos sa di di mental health nos di mes nos a siña den tempu, anto nos a studia tantu hende hòmber hende muhé komo kulturanan. Si nos tuma por ehèmpel Hulanda ta pa hopi tempu konosí kaba ku kaminda tin e statnan mas grandi bo tin mas tantu problema sikológiko, sikiátriko ku kaminda ta mas trankil. Ke men di for di esei nos por dedusí ku strès ta un ròl hopi grandi. Si nos wak si nos wak nos mes historia nos por konstatá ku e kasonan preokupante a oumentá, pero tambe pareu ku esei nos ekonomia a bira mas difísil, mas eksigente. Skol a bira mas eksigente tambe. E parti sosioekonómiko a bira mas delikado tambe. Tin hopi hende no ta keda kla di luna pa luna ku nan salario, nan no por kubri tur kos. Men tur e kosnan aki ta bin ku hopi strès. Anto strès ta un di e promé determinantenan pa e problemanan aki. Pa e problemanan aki. Laga nos bai den e diferente e diferente puntonan ku señor Ebicilio a trese dilanti. Situacion social den nos casnan, den nos barionan. Kon esaki tin di aber ku e stress i e situashon ku nos ta mira ku na Kòrsou nos ta notando ku e ta bayendo, e ta birando mas tantu? E kasonan di hendenan mentalmente laga nos bisa diki foi balanse. Bon, wak, nos tin ku tene kuenta ku ora nos papia di sosial tin diferente punto ku nos tin ku tene kuenta kuné. Mi ta kere mi por nombra tur awor aki, pero por ehèmpel e kalidat di edukashon. Ta un ròl hopi grandi kaba. E echo si tin un tata den kas òf nò tambe ta un ròl hopi grandi. Ke men si nos nos sa ku famianan kaminda tata ta ousente bo ta haña mas tantu problema di komportashon. E kalidat di e edukashon ta ta ménos fuerte ku pa bin kuné ku kisas na skol bo tin mas problema bo tin mas problema ku ku performance tambe pero e mesun Hóbennan ku ta bira grandi ei lo haña mas tantu problema na trabou tambe. Nan por deal ku strès ménos bon tambe. Ke men ta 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 anto esaki ta simplemente un faktor ku por kousa diferente tipo di problema segun e persona ta desaroyá. Pero bo tin ku tene kuenta tambe ku si no tin sufisiente sèn tin mas strès na kas tambe ku hopi mas liye por yega na por ehèmpel abuso físiko òf asta abuso seksual òf asta negligensia. Ke manera riba tin e parti finansiero ku tambe por afektá. Anto asina tin diferente pida kos ku por afektá e kalidat di e desaroyo di di e yu ku tin ku bira grandi, pero e ta afektá tambe e mente di e adulto den kas tambe. Anto esei ta esei ta e ta bini dilanti den forma di sierto abuso anto ku asina ei Of e e ke mende e mayor mes tambe ta bay un stress e ta pasa e over na e muchanan. Si, si. Wak, si si nos bay na e e e e origen di e analisis nos tin ku kuminsá na hasi un distinshon entre problemanan ku ta un reakshon riba e tipo di kosnan aki, anto nos tin problemanan ku por ehèmpel un yu ta nase kuné. Genétiko. Genétiko. Of of um um uh si, hereditario of aangeboren nos nos ta bisa. Anto anto esei ta esei ta un problema riba su mes. Pero esunnan ku e persona ta reakshoná riba e ambiente ta esunnan ku nos ta papiando di dje awor aki ku ku si tin un medio di prevenshon ku ku por ku ku por yuda pa drecha e kalidat di edukashon of ku por yuda baha pobresa mi ta kere bo ta haña ménos problema. Señora Bicilio a señalá awor ku anto mi ta kere tambe tur hende ta bo impreshon i lokual mi tambe ta tuma nota di dje, tin un oumento di sierto kasonan. Sigur. E ta tin un bista kaba ke tin di aber mas ku e situashon sosial, ekonómiko òf ku ta esunnan laga nos bisa un tiki heredero. Asta esei ta hopi kompliká pasobra tin sierto kondishonnan laga nos yama nan desaroyal, hereditario, desaroyal, ku ta parse ku nan tambe ta oumentando riba nan mes. Ke men di, anto nos ta keriendo mas i mas ku nan ta oumentando dor ku nos estilo di bida ta krea e riesgo ku nan ta bira mas i mas. Ke men ya kaba e ta bira kompliká, ke men no ta simplemente òf emoshonal, sosial òf hereditario, pasobra esun por influensiá e otro. Si bo wak por ehèmpel, ora bo drenta un supermerkado, sigur 80%, 80% pa 90% di loke bo ta kumpra eigenlik no ta bon pa bo kurpa. Pasobra si no tin preservatives den nan, nan a spuit nan, nan a nan a nan a behandel nan ku hormonen, ke men di tin asina tantu kos ta afektá bo kurpa Ku un dado momento, despues di años i años i generashon i generashon, e por bai afektá e yunan tambe. Sí. Dus ta, dus no ta, no ta, no ta un modèl dje fásil ei ku ta anda tal kos nos ta atendé ku nos ta tal kos atendé pasobra el a bira dje komplèks ei ku ta diferente pida kos ta hunga un ròl. Kende ora no sé ke mesora tambe na otro un punto no ke mi por ehèmpel ke mi bo un bida salú. Tambe ta di influencia riba. Sigur, sigur, sigur. Ki bo ta come, con bo ta. Sigur, sigur. Si bo ta move suficiente. Sigur, sigur, sigur. Pa pa hopi problema di mental health, nos ta pone atencion na bo lifestyle. Con bo ta bebe, ke men si nos ta papiando di adultonan, Kon bo ta bibando, kiko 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 bo kustumbernan ta, kiko bo ta kome, kiko bo ta bebe, si bo ta hasi sufisiente ehersisio, ku ku ta kosnan hopi importante. Anto tin bia un hende ta bin konsulta anto por ehèmpel e tin depreshon, anto e no ta komprondé na promé instante dikon ehersisio tin ku yuda kita su depreshon, pero ta parti di e lifestyle ku a prueba di tin efecto positivo riba su su estado. Si bisa e depresion bo ta cay den cierto patronchinan no cu bo ta keda hiba bo mes curpa. Sigur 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 tin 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 bo ta haña bo ta isola bo mes bo ta haña bo ta come menos bon bo ta haña bo ta move menos tur esakinan ta influencia otro. Okay tin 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 estudio of señor Ebicilio ta haña cu tin cu haci manera un estudio na Corsou pa nos por haña un mihó bista kon e kosnan, kon esun ta afektando e otro un tiki. Sí, mi ta mi ta kere ku lo ta benefisioso pa nos komprondé kon nos estilo di bida na Kòrsou ta afektá nos mental health. Sigur, sigur. Manera bisa awor e por ta e por bai tambe di generashon pa generashon. Banda di esei, nos ta konstatando oumento. Tin sufisiente, tin sufisiente kuido, tin sufisiente ke men di oferta, tin sufisiente posibilidat pa hendenan haña kuido na Kòrsou? Al final di dia mi ta kere E ta bin bek na finansas. Pasobra pa bo por duna kuido bo mester por afford e kuido tambe. Ke men si bo wak for di e punto di bista di finansas mi ta kere si si bo ke atende ku e problematiko aki e problematikonan aki Adekuá lo no tin sufisiente finansas. Pero si bo ta wak, si bo ke wak si tin sufisiente sikólogo, sikiater pa atendé ku nan, mi ta kere ku nan t'ei. Si, dus si, si nos wak por ehempel, si, si nos tuma SVB, mi no sa awor ki kuantu psicólogo ta trahando ku SVB, pero tin sigur kasi mesun tantu ku ta trahando pero ku no tin SVB. Anto nan tambe por yuda. I mi ta kere ku nan tambe tin e druk, pero no ta tur hende por paga nan. Dus bo tin un problema einan. Dus mi ta kere ku nos tin, pa loke ta psicólogo, en todo caso mi ta kere ku tin sufisiente na Kòrsou pa tene e wachtlijst abou, pero ya, het komt neer op financiën. Un kos ku señor Vicilio menshoná awor ku mi mester mi mester pensa hopi riba dje, situashonnan na skol. Sí. A papia di laga nos bisa preshon na skol ta hopi. Sigur. Bo tin tambe un situashon kende e parti di e preshon na skol mi ke bin mi ke bin riba dje mas despues pero bo tin otro kos tambe ku na hendenan den e field ta bisa mi ku dor ku bo sistema edukashonal no ta no ta e ta el a kuminsá faya na varios kaminda bo ta bo ta produsiendo hopi hende ku nan ta bisa nan ta licht verstandelijk beperkt hendenan ku nan no nan mes no por Analisá bon, nan no por pensa krítiko. E kos ei tin un influensha tambe ku e tipo di hendenan ei mas lihé, nan ta mas vulnerabel pa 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 sierto preshonnan pa asina nan tambe kai den depresividat i podisé e kosnan ta bira mas pió. Tambe ta un pregunta hopi kompliká pasobra atrobe tin diferente kos ta hunga ròl. Tuma por ehèmpel papiamentu. Di dia ku papiamentu a kuminsá bai skol, E nivel di hulandes a bai atras. Te men di nos mayornan ku nos abuelonan tabata papia hulandes mihó ke esun e yunan awor aki. Dus e nos nivel di hulandes a bai atras pero tòg bo tin ku hasi hulandes na skol. Ke men esei ta bin kuné kaba ku kisas bo no por kapta e kos manera mester ta òf sufisiente pa bo por perform Manera ta spera di bo. Sí. Precies. Sí. Anto eri esei ya kaba ta bin ku un un sneeuwbal effect di mas problema. Ta bin aserka ku e dosentenan ku nos tin awor aki no ta e mesun dosentenan ku ta tin antes. Kisas salario ta menos, e ta bin kuné ku e motivashon ta menos, e training ku nan a haña kompará ku e training di antes. Tur esei ta hunga ròl tambe ku ta pone ku e manera ku nan ta duna lès tambe e kalidat no ta meskos ku antes. Ku por bin kuné ku hopi mas lié nan ta haña un alumno ferfelu, hopi mas lié e alumno kisas ta wòrdu saká fei klas, tin ku bai sikólogo, anto tur esei tin impakto riba su desaroyo. Pero si nos wak un kaso, laga nos yam'é un zorgkind averahe, Si el a si el a nase ku algu, e por a nase por ehempel ku un ADHD, e por a nase ku un disleksia, e por a nase ku un outismo, ya kaba e tin e tin challenges ora e tin ku bai sigui les na skol. Anto esei ta bin kuné ku mas stress, E ta bin kuné kisas ku rechaso, su outoestima por bai atras. Anto esei ta sigui durante henter su trayektoria. Su mayornan kisas no ta aprobá di dje sufisiente pasobra e no ta kumpli ku nan nan espektativa. Anto tur esaki ta afektá e. Awor mayan ya kaba e ta drenta merkado laboral ku sintimentunan di strès kaba dor di e pasado ei. Awor e tin bai prueba su mes. For di prome ku covid ya kaba e eksigensia i foral despues di covid e eksigensianan na trabou a subi ke men di bo ta haña bo ku e ta un di esunnan prome ku ta por kai den un burn out anto asina e kos ta sigui sigui bai. Tin sufisiente e ora ei mi ta pensa ku bo mi sa di otro islanan ku nan ta wak Kòrsou. Ex Antianan Hulandes, mi sa di mayornan ku tin manera yunan ku por ehèmpel manera a bisa no manera un outismo, un ADHD anto ku por ehèmpel nan no tin kasi nada mas di kuido pa nan òf skol spesial pa e muchanan ei nan ta hasi bin Kòrsou. Por eso ku mi na Kòrsou mes tambe nos tambe por hasi hopi mas mihó den e tipo di guianan ei na e tipo di muchanan ku Cierto dje condicionnan ei to? Sí, si bo wak e otro islanan i probablemente ku eksepshon di Boneiru, Kòrsou tin sufisiente skol spesial di diferente nivel. ku por atendé ku hopi di e problemátikonan aki. Ainda mi ta sinti ku por bin mas loke nos yama diferensia, diferensiatie. Diferensiatie ta nifiká ku un sierto skol ta atendé ku sierto problemátiko, otro skol ta atendé ku otro problemátiko. Dus semper tin espasio pa krese mas, pero si for di punto di bista di e otro islanan, Kòrsou tin un abilidat basta ekstenso. Sí. Anto riba ta haña bo en bèrdat ku ku nan lo bin di e otro islanan pa e e servisio ku Kòrsou por duna. Diskushon último añanan riba, òf diskushon, hóbennan ta hopi bezig último añanan ku gender. Sí. Género. Sí. Mi ta hende hòmber, mi ta hende muhé, mi ta non-binary, mi a tende mucha kos mes. E kosnan tambe ta motibunan di di preshon riba muchanan ku nan por haña nan ku por ehèmpel ku nan ta kai den sierto síntomanan sikológiko. Henter e E konsepto di LGBTQ, kòrda bon, nos ta bisa LGBTQ plus, manera ta un grupo e ta, pero ta diferente gruponan ta. I kada un, nan no a hasi ni sufisiente estudio riba nan tur, pero kada un tin su propio verloop. Loke un desaroyo hopi nobo Ku mi ta kere ainda mayoria hende afó no sa ta ku hopi hende ku ta den LGBTQ tabata outista promé ku nan a sali afó òf a konstatá ku kua preferensia nan tin. Anto ta algu ku te ainda no ta informashon ku ta komun eifó, pero esei esei por influensiá nan di un manera ku laga bisa no ta solamente e preferencia sexual, pero tambe henter nan desaroyo social y con nan ta bay traha tambe. Dus e ta e ta un cos hopi complica cu atrobe manera e otro puntonan tin diferente cos cu por causele. Mi por mi por kere si cu una bes e aceptacion ta ta grandi e E grupo ku no sa ainda kon pa identifiká nan mes òf ke nan preferensia ta, ta ta sinti nan mes un tiki mas bou di preshon pa bai mei ku esei, pasobra kisas ei den nan ta haña un akseptashon. Dus di di un banda bo ta bisa bo ta haña bo ta haña e e grupo insigur tambe mei den dje, pero di otro banda bo ta duna nan e derecho di ekspresá nan mes manera nan ta. Juist. Kende traha riba un komunidat inklusivo ta bo bisa importante. Manera nos mundo a desaroyá ku e libertat ku nos ta buska pa e siudadano, mi ta kere esei ta e siguiente stap. Sí. Bon, na Merka bo mira net kontrali, no? Trump a sali, pasa un dekreto e ta bisa aki nan ta hende hòmber ku hende muhé nos konosé. Sí, pero e ora bo ta bayendo bèk den tempu, anto esei no ta realístiko. Ke men di, mi ta kere pa un dia ku Trump baha, nan lo bin bèk riba nivel di sobrá di mundu, pasobra nan sobrá di mundu ta bayendo pa aseptá bo manera bo ta. Nos a diferente kos nos a señalá, manera señor Rebicilio ta splika, kon nan no ta fásil, hopi kosnan ta relatá ku otro. Sí, hopi kompliká. Nos a konstatá tambe ku e problemanan en ieder geval no ta birando ménos. No. Kiko tin ku nos kita e kosnan basal ku nos por kuminsá hasi pa bisa tende kichonan? Banda di manera oi inklusividat, pero kiko mas nos ta kosnan ku nos tin ku hasi bisa tende ki nos ta bai bira pa nos kuminsá bira un komunidat ku mentalmente ta poko mas salú? Uno, nos tin ku bai konsientisá pueblo over di mental health. Okay. Kon bo por prevení sierto kosnan mas tantu posibel. Esa kos e ta un tabú ainda ku nos papia riba dje kinan, no? Si mi kompará kaminda nos ta awe ku dies aña pasá, asta ku sinku aña pasá, e akseptashon ta mas tantu. Ya, ke men di e ta bayendo den bon direkshon pero ainda por bai mas, hopi mas. Si, dus nos tin ku kuminsá ku konsientisá, nos mester kuminsá ku trayektorionan pa prevenshon. Mi ta kere ku asta nos tin ku kuminsá wak e merkado laboral pasobra tin tin dos kaminda ku mental health ta hunga un ròl grandi, na skol. Anto nan trabou. Trabou. Si. Ok. Anto mi ta Toch kere no, toch no den famia social? Mm, e, e dos puntonan ei ta toch mas tantu. Ke men di si un mucha tin, por ehempel, atrobe ADHD, autismo, of hasta si, si e tin depresion, e ta wòrdu señalá na skol promé. Ya, dus esei ta e dos puntonan. Anto, anto mi ta kere ku lo ta bon pa wak e posibilidat ku Cierto hendenan por traha mas flexibel. Cu mas flexibel mi ke men di no necesariamente nos ta firma un contract pa cuarenta ora, pero tin hende cu por traha binti ora tambe. Tin hende cu kisas cu por traha diescinco ora tambe. Anto anto kedando stabil den mercado laboral. Entonces pasobra esey tambe ta un medio di prevencion. So hopi hende ta bira malo juist door di e stress cu nan tin cu bay Cumpli cu e commitment di trabou y banda dje esey cu otro cosnan tambe. Dus un un mercado laboral mas flexibel tambe lo por yuda como prevencion. Nan ta hibando conferencianan riba e cosnan riba e future of work no? Ke mira con cosnan tambe ta cambiando cu tecnologia tambe. Si. Cu por crea mas flexibilidad. Si. Tin tin Diferente hende ku den periodo di covid ku por a traha for di kas por ehèmpel ku nan a sinti nan mes hopi mas mihó asina. Ya dus e tipo di kosnan mi ta kere anto mi ta kere esei ta bira e way of the future tambe ku nos tin ku kuminsá bai den e direkshon. Ta konsultá ku e profeshonalnan manera señor Ebicilio ora ta Manera mi a bisa awor tin conferencianan, gobierno tambe ta bezig dunando cierto informacion, ta inclui profesionalnan manera señor Ebicilio tambe den esaki pa. Mi ta kere cu nan ta hacié van tijd tot tijd, pero mi ta kere cu por inclui mas. Mi ta kere un, un, si mi ta mag di bisa respetuosamente, un Un minpunt ku nos tin na Kòrsou ta ku nos tin hopi bia e tendensia di kopia loke nos ta mira otro kaminda. Anto nos no ta purba di krea nos propio solushon. Pero nos ta un diferente kultura. Anto esei ta nifiká ku somewhere tòg nos ta nos ta mira kos otro, nos ta hasi kos otro, anto nos mester solushonnan ku ta klòp ku nos mentalidat. Dus mi ta kere mester bin ta tòg un tiki mas. Nos mester ta un tiki mas habrí pa eksperimentá ku un maneranan ku nos ta haña nos kultura por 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 funshoná asina. Esei tambe ta un dje preguntanan ku mi tin. No ta kon leu estado mental i eseinan tin di aber ku faktornan kultural? Hopi. Sí? Sí, hopi. Wak, di un banda nos tin nos biologia, ya, Sí. ke men e hende ku bo ta, sanger, nervio, ku por determiná kisas abo por ku strès un tiki mas lihe ku un otro hende, ya. Esei ta e parti biológiko. Pero bo tin henter e parti sosial kaminda bo a wòrdu eduká den un sierto kultura, tin sierto espektativa pa ku abo, bo tin ku bai kumpli kuné. Pero kisas no ta semper bo por pas den e malchi ei ku nan ta verwagt di bo. Pero bo mes no ta realisá esei pasobra bo no sa otro, ke men bo ta gewoon sigui e direkshon ei. No realisando ku e ta pone sierto strès riba bo pasobra bo tin ku tuma un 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 houding, bo bo tin ku yena un ròl ku ta wòrdu verwagt ku bo ta kumpli kuné. Dus dus e ta, por ehèmpel, hende hòmber ya kaba nan ta sinti ku ey no si mi bai buska yudansa mi ta swak. Anto esei ta bin di bo kultura. Pasobra un kultura manera Hulanda ta normal ku bo ta buska yudansa. Entonces si si mi wak den mi konsultorio bo ta mira hopi mas tantu hende muhé ku hende hòmber. Si. Hopi mas tantu. Si, mi ta kere kisas 5% hende hòmber, 95% hende muhé. Pero esei no tin nifiká ku ta hende muhénan tin mas problema ku salú mental, ta e kisas e tin di aber ku hende hòmber ku no ta bini pasobra. Eksaktamente, eksaktamente, pasobra nan nan ta kere ku e ta loko, nan ta kere ku e ta swak. Ta bin acerca cu e no sa con pa expresa su mes tampoco bon pasobra nunca enseña di combersa over di problema of papia over di su kimen comunica cu hende loke ta pasando cune. Hende homber nan ta cosao tin problema pa prima nan sentimentonan no? Sigur Por lo sigur. general no? Sigur sigur. Sigur sigur. Esey ta echt algo cultural di nos. Di nos. Si. Ya, ta yuda si. Ora bo wak seca mucha si, pa mi aclara, ora bo wak seca mucha si, bo ta mira Kimen problema di komportashon, problema ku siñansa, bo ta mira mas tantu mucha hòmber ku mucha muhé. Pero nos ta papia di adulto, bo ta mira hopi mas tantu hende muhé ku hende hòmber. Sí. Straño. Sí, ta parti di e kos kultural ku nos ta E parti papiando. kultural, sigur, sigur. Señor Ebicilio a para hoy ketu na un par di okashon na na um, um, COVID. Señor a splika eigenlijk un kos ku mi no a mi no a spera. Ku eigenlijk den COVID ta tin sierto hendenan ku por a cope mas mihó ku dor di e trabou nan por a cope mas mihó ku nan situashon. Ami semper a kere ku dor di e pandemia será den kas etcetera e kos lo a bira por ehempel un peso mas pisá riba esun ku ta un tiki depresivo kaba nan por Esei sali. Tambe tin, si, esei tambe tin. Wak, kòrda bon, ora ora bo tin ku traha, suppose bo ta na kas, bo ta bezig ku trabou, kisas bo tin un pantaya bo dilanti, bo ta komuniká kisas ku hende di di trabou pa medio di pantaya, dus bo ta bo ta bezig. Pero den periodo di covid loke ta pasa ta ku fuera di esei tampoko bo por a sali anto bai sosialisá paso awor aki si bo ta traha na kas bo ta kabi traha bo ta bai un sportschool òf bo ta bai topa hende anto esei bo no por hasi e tempu ei anto bo ta wòrdu sosialmente isolá anto hopi hende a bira malu. Sí no? Sigur. Sí sí. Nos ta nos ta sintiendo efektonan ainda? Òf el a. Wak, mi no tin sifra pa bisa ku ta asina, pero si mi si mi sinti loke ta pasando, ke men loke ta pasa den mi konsultorio, mi ta bisa ku tin e efektonan te. Sa no? Sigur, sigur, sigur. Pasobra loke loke ta pasa ta ku si un hende bira malu, por ehèmpel, e haña un depreshon òf e haña un burnout mes, dor di pasobra bo tin burnout bo tin bore-out tambe. Bore-out ta net lo kontrali, pero e pero e síntomanan ta meskos. Meskos, ja. Anto e e e ferfelu ku bo por haña, no semper, pero e por sosodé ta ku bo nun algun hende nunka mas ta rekuperá pa bira e hende ku nan tabata promé. Dus nan ta keda tòg sleep on ku e e e e restjesnan di e kondishon ei. Anto esei ta esei ta algu ku bo por haña hopi. Mi a tene rekomendashon pa kada sinku shete aña hasi un kambio di karera di un forma òf otro. Bèrdat kos ei ta yuda? Pa sierto hendenan e ta e ta un kos hopi hopi sano pa nan desaroyo, sigur ku si. Si, pasobra si no nan ta Si nan keda den e mesun rutina ei, e mesun trayektorio ei, e por hasi nan malu. Sí. E echo ku na Kòrsou nos bida tòg ta hopi afó, hopi abrí. Manera señor Rebecil a sali kuminsá splika ku manera bo sa di Hulanda, siudatnan grandi, hopi strès, hendenan ta biba hopi paden. Esei ta tin un efekto riba e hende su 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 estado mental. E echo ku nos akinan na Kòrsou si ta mas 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 abrí, hende ta bo tin ku sali hopi for di kas, hende ta sali hopi tambe for di kas, e bida ta mas pafó. Sigur. E ta yuda? E ta tòg Bon, ku nos ta. Ke men si por ehèmpel si nos kompará nos mes ku Hulanda, bo ta mira ku nos tin ménos di e problemanan ei. Si, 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 si nos kompará nos mes ku Hulanda. Pero kòrda bon, atrobe e henter e e parti di un hende su su well-being. Ta un ta un nos nos ta bisa e ta e ta multimodal ke men tin diferente kos ta hunga un ròl. Pasobra pareu ku nos por bai pafó ku ta bon pa nos, nos bai den naturalesa ku ta bon pa nos, tin laman ku ta bon pa nos, pero ei tambe kon ta ku e alkohòl, kon ta ku e droganan ku ta wòrdu usa. Esei ta esei ta otro kosnan ke men si tur pais ta tin nan igual lo bo por a nota e diferensia hopi mas mihó. Sí. Na Kòrsou nos ta tin hopi abuso di supstansia na Kòrsou? E ta ei sí. E ta ei no? E ta ei sí. Bou di grandi hóbennan ménos, hóbennan preokupante. Bon, loke loke ta preokupante ta ku nan ta kuminsá mas yòn. Anto eigenlijk pa hopi aña a kuminsá mas yòn kaba, pero ta un kaso un kaso aki un kaso aya, awor aki ta gruponan ta kuminsá mas yòn. Hopi nan ta para ke no, pasobra e uso di supstansianan nan ta nan ta afektá bo Sí, sí, sí. Bo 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 siga. Sí, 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 e por sí e por souwiso e por afecta bo psiche den sentido cu e parti e estado emocional di bo, pero cierto substancianan por hasta hiba na haña demencia mas trempan. Tambe. Tambe tin. Sí, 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 sí. Kiko e ora ei lan, no, mi a puntra un tiki awor pero tog mi kere bin bek riba dje. Kiko nos tin ku kuminsá hasi pa drecha, laga nos bisa yuda bira tiki mas salú aki riba nan? Kende tin e parti di hasié bespreekbaar, papia mas tantu over di Hasié bespreekbaar, papia mas nos ta papiando awor aki. Vooral papia over di lifestyle, pasobra ora bon no ta solamente papia, pero tambe Tur e konan ku bo ta hasi, bo ta drumi sufisiente, bo tin sufisiente ehersisio, kon bo ta kome, tur eseinan, kon bo trabou tambe ta bin bek riba e parti di trabou ku skol atrobe, pero tur eseinan huntu. Anto esei ta optimalisá. Pero nos tin ku hasié, pero kon? Mi no ta mirando Hopi movishon den e área ei. Pasobra nos mester di un budget, nos mester di sèn pa nos por set e op. Sí, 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 sí. Sí. Kende un kos ku ègt tin ku bai zet op for di un punto sentral un kaminda. Sí, pasobra mi ta wak si atrobe. Por ehèmpel for di e ministerio di salú, por ehèmpel. Por ehempel, sí, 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 sí. Paso, si ami wak como psicólogo, um, manera nos a bisa awor, tin hopi psicólogo cu ta bezig, pero no tin un sistema cu tur por coordina den e mesun direccion. Ya, dus paso e, e, e infrastructura no ta dje avansa ei ainda, pero imagina bo si nos ta tine. Anto mi ta kere ku nos lo por yuda mas hende. I un un hende por ehèmpel ku a bira depresief òf a haña un burnout pero pa kalke motibu no por ta na kas pa un periodo, mester tin un kaminda ku e por bai. Ya, ku anto no solamente un kaminda médiko pero un kaminda ku e por sosegá, rekreá pa e herstel pasobra mental health no ta nifiká drumi den kama na kas, mental health ta nifiká Distraí, move, hasi kos pasobra bo tin ku bo mente mester kita for di e problemanan, pero nos no tin algo asina. No. Bo tin un situashon tambe di hendenan ku mester di ayudo, pero nan ta sufisiente sabí i bei, laga nos bisa, ku nan ta bai buska e ayudo dis pa, laga nos bisa, Facilita nan den un cierto situacion, por ehempel trabou of whatever, pero nan no ta, por ehempel nan tin cu tuma remedi pero no ta hacié. Sí, keme nan ta hacié pa se ta cumini nan. Sí. Secundaire wens nos ta bisa. Ok. Sí. Con por atende? Pasobra sigur esey tambe sigur mi ta un grupo atrobe. A mas y mas loke nos tin na na Kòrsou, souiso nos tin na prome instante nos tin SVB ku ta wak nan ziekteverzuim. Anto mas i mas SVB ta sigui e e indikashon di un psikiater òf un sikólogo. Mas i mas e psicólogonan tambe ta realisá nan mes ku esaki ta un trayektorio di ziekteverzuim. Esei ta nifiká ku nan mester bira bon, pero nan no por abusá di e sistema tampoko. Ke men di nos tin ku traha na sierto metanan pa nan bai trabou bèk. Mas i mas kompania ta asosiá nan mes ku un arbodienst. Un arbodienst ta akselerá e mesun proseso ei. Ya, pasobra nan ta kuminí pa nan bai trabou bèk. Dus esei ta e kosnan ku ta desaroyando e último tempu pa pone ku nan no ta abusá di e sistema. Pero tin hende nan ta sufisiente sabí ku nan ta bisa okey, mi ziekte verzorging tin ku baha pa mi nan tin problema ku nan ta bai trabou. Pero eigenlijk e behandeling ku nan ta supos di haña, Nan no ta hañ'é. Nan no ta hañ'é òf nan no ta tum'é, nan no ta tuma e remedi etsetera. Sí. Anto den e rati ora nan trabou òf e ora nan a trabou nan ta komportá pero pafó dje esei nan komportashon ta bira otro atrobe erátiko òf depresief Sí. òf whatever. Sí. Tambe segun mi ta un problema. Sí, pero e e parti ferfelu di e e aspekto aki ta ku Tratamentu mayoria be ta boluntario. Ke men bo ègt mester di nan motivashon. Men un hende ku ta hasi asina no ta motivá pa bira mihó. Dus vroeg òf laat e ta bai sinti e resultado di loke e mes ta hasiendo. Sí, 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 sí. Anto pa nos hóbennan ku ta bai ku ta bai Hulanda. Muchanan ta bai studia, nan ta sali for di un cultura otro, un environment otro, bai Hulanda. Y nan tambe misa di studiantenan cu ta bai, enton nan ta cay mene den depresividad, nan no ta bai, nan no ta bai universidad, nan no ta bai scol, keda cera den camber. Sí, esey, esey, esey toch ta un tiki un capitulo riba su mes dor cu nan ta drenta un otro cultura, anto bo tin un grupo cu. Apesar ku nan ta tin gana di bai, no por adaptá na e na e kultura ei. Anto esei ta bin ku diferente konsekuensia. I tambe si nan tin bai buska yudansa mes kòrda bon mi ta yu Kòrsou ta ku mi ta papia ku e e dòkter hulandes ke men di bo ta mira ku e drèmpel ta poko mas haltu pa nan. Anto ri nan tin algun di nan ku por kai den komplikashon òf laga nos bisa ta kai den un krisis promé ku nan haña e yudansa ku nan mester. Te nan bo ta mira tur idioma, no? E si, si, si. E cultuurverschil ku e idioma ta un rol, sigur. Si, si, si. Ok, nos nos a yega na nos tempu. Mi no sa ku ta tin algu mas relashoná ku e tema ku señora Priscilla ta bisa. Esaki ta un kos importante pa nos tene kuenta kuné. Bon, loke loke mi ta mira pasobra Ta tin un tempu, laga bisa añanan nobenta, 2000 te 2010, bo ta mira si bo wak e muchanan di skol, ADHD ta buntu kos hopi grandi. I e t'ei ainda, pero. Nos ta trat'é kompletamente, nos a kuminsá trat'é otro, no? Nos ta kuminsá mir'é otro. Tambe foral pasobra nos a kuminsá ripará ku hey, hopi hende ku tin ADHD Kisas por tin un aspecto di autismo tambe. Anto cu nunca nan no a nan no a nota esey. Dus dus bo ta mira cu tin verschuiving den e manera cu cu ta atende cu e topiconan di mental health. Pa loke ta e adultonan un un ziektebeeld cu nos ta mira hopi ta burnout. Pa e mesun motibonan cu nos a bisa post covid, hopi exigencia na trabou, pasobra corda bon den periodo di covid hopi compania a haña sla duru, ke men awor tin cu bay produci e presion riba e trahador ta hopi halto. Tin masha hopi hende ku burnout mes, masha masha hopi. Men esei, esei ta un tema ku mi ta kere ku mester pone atenshon n'e. Kon nos por prevení burnout? Kon? Sí. Lier? Ah, souwiso bo tin ku wak caseload, bo tin ku wak werkdruk, bo tin ku wak kuantu bo ta laga un trahadó produsí, kuantu ta realístiko pa e trahadó produsí. Un konsientisashon ku tin ku binse ku e doño di trabou tambe. Sí, pero tambe bo tin ku konsientisá e trahadó ku e tin un kontrakt ku su werkgever, anto signifiká ku e tin ku bin trabou i presta. Ke men bo no por ta sali trabou bai bebe ku fiesta, bo komprendé? Anto no sosegá sufisiente. Hopi hende no ta komprendé ku soño ta hopi hopi importante pa bo pa bo mental health. E ta importante pa kurpa i mente Recuperá. Dus bo mester drumi. Bo bo tin cu mira bo trabou como un commitment, anto cu bo ta bo ta bo ta bo ta cuida bo mes como un inversion pa bo por presta. Hopi hende no ta mira esey ainda. Anto si bo no a pone atencion na esaki, vooral cu e efectonan post covid, bo por cay den un burnout. Si. Ke men di bo curpa ta curpa, mente. Spiritu, tur mester ta. Tur mester ta aligned. Aligned. Tur mester recupera, tur mester tin ke men, it's about balance. Bo bida mester ta bon balansa. Bo ta traha, bo ta diverti, pero bo tin ku sosega tambe. Si, esei ta hopi importante. Tur naar ku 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 gematig, ke men di. Si, sigur sigur. Ku lokual ku sufisiente, no di mas di nada. Juist, juist. Dus di un parti Nos tin ku wak e empresanan kiko ta e caseload ku bo tin pa e trahadónan, kiko por hasi einan. Anto di otro parti e trahadó tin ku kuida su mes. Mi kere nos señor Vicilio danki, danki tabata hunto ku nos, danki pa e informashonnan. Si, na bo orde. I asina nos a yega tambe na final di otro Tres Ora ku Gino riba bo plataforma digital di Extra. Danki di tabata hunto ku nos, te un otro okashon.